moya yami tangela nenhliziyo yami buhlungu ngicela nisiza liyasiza ibona oyami nayo indawo lena wanizwa wena amazwito kayisikhungu nayo ipakela ibutoka yomi le ndawo anisuka nemadolobheni yenu nizonibangisa indawo yami lana le ndawo lena nasiyelayi baba andigulela ekhaya mna nilusa inkomo taketi msiyalo yangithe azange nezakini lemosilungwini azonikalela kodwa manje tikhe tijikile imadeko ibuyele emfembo bwana nina nibuka la ekhaya nindofaka ikhongwana la nithi isikhulu sami siyaniyazi mina induna yami yaniyazi mina nemkhonyana nemphakathi yanazi ngikhulelelana alentowo nithi yami lena nayi mo indawo lena indawo yami lena wezizwe mchungu nayi indawo yami lena niyahamba hayi ngingathuka inhlamba nigade nisale kade South Africa Yey, wende njani, Simelane kuthama. Unibuza kwini wena uze kuzonigada ukuthi niyahamba vele usale kahle mfundisi Tsotsi ya Illuminati Cela kahlungisha Hayi manje Qaphela wena sidweba. uhlonipha abantu abadala. Lalela ke mnethu man, angithi kutolo la futhi angithi kutokuvalelisa ukuthi uyahamba. Sifiso sami ukuthi uhlale. Lalela ke ngibone lapha ethi indzaweni tokuqhumana. Bantu benta amaplani ngokuthi imashangana abangahamba. Ikuphi manje indawo yakasiqhumama Ngisho social media man. waye ungasonzakala manje Lalela ke ngibonile ke mina Simelane wena. Uma ngasatha lamalanga lalasele lawo lambishane lawo. Ngikumasterishe lesiswati, ngikumasterishe lesiswati. Bayothi bafika labo ngizwe lana soshaya lesiswati. Bathi bakhulumisa ushaya lesiswati ngeke uzumuke mnethu. Takhe implungu yafunga kokwasimanga. Ngicela ke ukuthi unginike i-chance sitry leti jumba sibile emuva. Silungise lesiswati. bamba isidoda yakini ndakufungela Wamasimba Wena ngikhuta wena. wayakisa kumasimba Yekela lo muntu uyalibamlo lo muntu. manambe nesimark shot naba Mani sifungishe lesiswati man. Eyisho. ulati yenda ke yenda wena shona le Wona mina. Wona swati uyasathi mina futhi uyasiva. Nethi ke uphazamisa nje. Ngolamagama la nanabuthu undvu uyabona. Singalungisa lapho ngiyacabanga ukuthi ama basics sizabe sesobambile. Ngicela ke ukuthi ujwayele ke labo ndvu. Nyalo ngenda sibonele ke ngithi mina uthi ngihlete emthundini. Yabona? Uthi ngihlete emthundini. Ngibona umntwana uqhamuka nemhululuti lapha ngase ngikudulaneni. Ngathukuthela. ayilula leyo muthi nidleti emtuntwini bombo izolo lote sigcwele masiqonqonqolotwana natfuka banfuthumela Hayi man. uthonjalo mani uthonjalo uthekani wena sidwe Uthi umuntu obale kufuthumela. omdelija bona izinto ohlekisa ngami nale ngobiyani yami Hey Nkosi, uhlekani wena? Nkosi yami uyahamba Simelane, uyahamba.